Mie goreng ala Hong Kong, Keong Chung Mien. Panaskan wajan, masukkan keong atau jahe, kemudian tumis sampai harum, masukkan bawang merah, tumis lagi, dan kemudian masukkan ini adalah po yi min atau ini adalah mie abalon. Oke, kita langsung aja kasih siau atau kecap asin, aduk sebentar, kemudian sisihkan dulu. Masukkan daging sapi yang sudah dimarinasi, kemudian telur dadar, dan kita aduk sebentar. Setelah itu tinggal masukkan lagi po yi minnya. Kemudian kita aduk sebentar, dan yang terakhir masukkan daun bawang yang sudah diiris tipis-tipis tadi. Oke, kita tinggal masukkan aja dan aduk-aduk sebentar. Jadi, kita tinggal tambahkan ke dalam mangkok dan kasih tambahan dengan telur udang atau haji.